Shalom, selamat malam. Selamat betemu baru dalam pengasih Tuhan kita Yesus Kristus. Jadi malam tu malam hari dua kita deka besampi. Sebedau kita besampi kita deka macha mimit jaku Tuhan yang deka pelasar sampi kita malam tu awakka dama Tuhan kita di permulia ditinggika dalam Yesus Kristus. Jadi sebedau kita berengkah besampi, aku deka mai kita besampi dulu sebedau kita macha jaku Tuhan. Sampi kita. Allah Taala Apai kami ke di serega, Allah Taala ti kudus, Allah Taala ti pemadu tinggi ti penuh pengasih enggau pengelantang. Malam tu kami ngadap nuan ngemaruhka diri ngaku pemungkang enggau pengurang kami lalu kami nyerahka pengidup kami ba jari nuan sekali agi. Awakka nuan ngampun kami ti kami bisi berdosa ngelaban nuan tauka ngelaban diri sama diri. Tolong kami Tuhan awak kami terus mesai ngemuliaka nuan. Apai ti kudus tulung lalu saup kami. Kami deka ninga ke jaku nuan. Kami mega deka ngadap nuan malam tu. Isi ati kami semua enggau kuasa Roh Kudus nuan. Awakka kami ulih belajar lalu belematika pesan nuan ti meri pengidup, meri pengadang ngagai tiap iku orang ti arapka nuan. Nya alai Tuhan, aku empu ti deka mai bala menyadi bekunsika pesan nuan ngaku diri empu nadai bepenemu. Tang aku besampi terima kasih lalu nyerahka semua pengidup aku ba jari nuan. Kena aku Tuhan ngawa ke enda lama tu. Mantaika pesan nuan enggau peneka ati nuan ngagai semua kami. Apin kami besampi minta utai nitihka peneka ati kami dalam pengidup siku-siku kami ba mua nuan. Apai terima kasih serahka awak gempuru kami ari pun tu lagi nyentuk penemu iya semua ba jari nuan ti berkuasa. Dalam nama Jesus Tuhan kami dah besampi minta semua tu. Amin. Sekali baru meri selamat malam. Selamat bertemu kita semua. Penjiri nama Tuhan jadi sehari tu 25 hari bulan 8 2020 Udah seberapa bulan tu kitai nadai kala betunga mua semina ulih betunga mua baka tu aja. Tang puji nama Tuhan nyadi aku deka mai jaku Tuhan kena aku meransang kita meransang aku empu ngambi kita tetap dalam Tuhan. Nyadi jaku Tuhan ke kena ku meransang kitai iya nya sampi Tuhan Yesus ke ditemu aku dalam Injil John bagi ti ke 17 ayat 25. Injil John bagi ke 17 ayat ke 25 ku iya munyi tu. Apai ti lurus Dunya enda ngelala nuan. Tang aku ngelala nuan, lalu sida nemu nuan udah ngirumka aku. Aku ngulang baru. Apai ti lurus, dunya enda ngelala nuan. Tang aku ngelala nuan, lalu sida nemu nuan udah ngirumka aku. Menyadi tu sampi Tuhan Yesus. Utai ke disebut iya dulu iya nya apai ti lurus. Bereti ti kitai belematika enggau lebih dalam agi, iya nyebut sebedau nyebut utai bukai apai ti lurus reti nya iya ngumbai Allah Taala nya lurus ari semua utai ke bisi ba dunya tu. Reti nya iya muji ngemesai ngemuliaka Allah Taala. Iya madah ditu dunya enda ngelala nuan ku iya. Sigi amat. Orang ba dunya tu enda ngelala Allah Taala ti bendar. Enda ngelala Tuhan Yesus ti bendar. Enti Jesus nadai madah ngagai sida, enti Jesus nadai ngayanka diri ngagai sida. Nya alai ku iya, Dunya enda ngelala nuan, tang Aku ngelala nuan. Lalu sida nemu nuan udah ngirumka Aku, ku Jesus. Nah, iya bejaku tu enggau Allah Taala ti Apai iya. Baka nya mega kitai menyadi. Sebedau kitai minta utai nama-nama, dulu kitai ngemesaika Allah Taala ngumbai Iya ti pemadu lurus, Iya ti pemadu berkuasa, Iya ti pemadu mentah nelap, Iya ti penuh enggau berekat enggau pengelantang pemaik, Iya ti pun pengidup ku kitai. Kitai deka ngemesai ngemuliaka nama Tuhan. Laban kitai udah ngelala Tuhan ti Allah Taala kitai nengah Jesus Kristus. Nya alai ku iya, lalu sida nemu nuan udah ngirumka aku, ku Jesus. Bereti nya Jesus bejaku ngarika kitai ngagai Allah Taala madahka kitai udah ngelala Allah Taala nengah Jesus Kristus. Nya alai ba ayat ke 26, 26 ku iya, Aku udah madahka nama nuan ngagai sida. Ya. Lalu aku deka majak ngasuh sida nemu nama nuan, ngambika pengerindu nuan ke aku bisi dalam sida, lalu aku di dalam sida. Dinga kitai sampi Tuhan Jesus. Iya madah ditu, ku iya, Aku udah madahka nama nuan ngagai sida, ku iya. Bereti Jesus udah madahka sapa Allah Taala ngagai kitai. Lalu aku deka majak ngasuh sida nemu nama nuan. Nah, arti nya tadi menyadi walaupun Tuhan Jesus udah pulai ke serega, diatu pun agi meh iya majak ngasuh kitai ngelala Allah Taala ti bendar. Tang iya ngena Bup Kudus enggau Roh Kudus baka ti dibacha kitai malam tu. Ku iya, Ngambika pengerindu nuan ke aku bisi dalam sida, lalu aku dalam sida. Nah, kebuah Jesus munyi nya laban iya besampi madah ngagai Allah Taala ngambika pengerindu. Keterubah iya, majak ngasuh sida ngelala sapa Allah Taala ti bendar, lalu nangkan ke nya ku iya, Ngambika pengerindu nuan ke aku bisi di dalam sida. Auka pengerindu orang-orang ti arapka Tuhan ke dalam Tuhan Yesus Kristus bisi dalam setiap ati orang ti percaya. Ngambika orang ti percaya bisi ngembuan pengerindu ari Allah Taala dalam Yesus Kristus lalu Jesus Kristus diau di dalam sida. Nya alai ba satu Korin bagi keenam ayat 19, ku Rasul Paul, ku Rasul Paul madah, tubuh kita nya rumah Roh Kudus ke diau di dalam kita. Ti udah diberi Allah Taala ngagai kita, kita ukai ngi kita empu, ku Jesus. Puji nama Tuhan menyadi. Diatu kita nemu kitai tu ngi Allah Taala. Iya ke diberi Allah Taala ngagai kitai udah diau di dalam kitai diberi iya nengah Jesus Kristus. Diau di dalam kitai merintah idup kitai. Ngambika kitai terus nyadika enggi Allah Taala. Bereti Jesus udah iya besampi ngarika kitai, udah iya minta pengerindu iya awakka tetap di dalam kitai. Iya lalu ngengkahka Roh Kudus di dalam kitai. Lalu kitai tu ukai sebarang orang agi. Kitai tu enggi iya. Kitai tu enggi Allah Taala. Nya alai puji nama Tuhan. Tubuh kita nya rumah Roh Kudus ku iya ke diau di dalam kita. Udah diberi Allah Taala ngagai kita. Kita ukai enggi kita empu, ku Paul. Peda kitai. Paul madah ngagai kitai, kitai tu ukai enggi kitai empu agi, tang kitai udah enggi Tuhan. Bereti iya, menyadi, kitai tu udah bisi besai bendar reti idup nuan enggau aku ba Allah Taala. Nya kebuah kitai enggai badu-badu arapka Tuhan. Enggai badu-badu besampi ngadap Tuhan. Nya kebuah kitai enda ngelengkaka Tuhan, pengawa Tuhan baka nya aja. Lebuh kitai udah diasuh ngereja pengawa Tuhan, kitai enda ngelengka pengawa Tuhan baka nya aja baka ti ngelengkaka pengawa dunya tu. Semadi meh Tuhan ngasuh kitai ngelengka, ngasuh kitai ngetu, baru kitai ngetu. Ingat, laban kitai tu enggi Allah Taala. Kitai tu perengka Allah Taala. Munyi ke jaku Tuhan dinga kitai hari hari lima tadi. Mensia nya perengka Allah Taala. Kebuah Allah Taala ngaga kita nyadi perengka iya laban bisi tuju ke diri empu iya ka ngena kita nyadika perengka iya, iya nya iya ngengkahka Roh Kudus iya di dalam kitai. Nya alai kitai naka meh penguntung kitai. Kitai ukai enggi kitai empu agi tang kitai enggi Allah Taala. Amen. Ah, ingat ti kitai meda ba satu Korin bagi tiga 16 din kitai rumah Allah Taala lalu sapa ti ngerusak rumah Allah Taala Allah Taala deka ngerusak iya. Bereti kitai anang sekali-kali ngerusak pengidup kitai ti bisi tu laban Tuhan Jesus udah ninggalka pengerindu iya dalam kitai ngambi kitai di dalam iya lalu mega ngelakka Roh Kudus iya di dalam kitai ngambi kitai nyadika enggi iya. Naka meh penguntung kitai. Nya ba ayat ke 20 iya madah satu Korin bagi 6 ayat ke 20 aku ya. Laban kita udah dibeli ngena rega ti besai nya alai kena meh tubuh kita ngemuliaka Allah Taala. Nah, kitai udah dibeli ku Bup Kudus, ku Tuhan Yesus, ku Paul, ku Paul empu madah, kitai udah dibeli ngena rega ti besai nya alai kena tubuh kitai ke mulia Allah Taala, ukai dikena ngerusak nama Allah Taala, ukai dikena ngerusak pemeri Allah Taala, ukai kena ngerusak pengarap kitai ba Allah Taala, tang kena ngemuliaka Allah Taala. Iya ti bendar. Satu, ngemuliaka Allah Taala dalam Jesus Kristus tu utai ke terubah dikereja kitai ba dunya tu. Iya nya seruan ngemuliaka Allah Taala dalam Jesus Kristus. Amen. Enti kitai enda ngemuliaka Allah Taala dalam idup kitai oleh Yesus Kristus, nama meh penyadi kitai? Nya kebuah kitai idup. Kitai ngemuliaka nama Allah Taala. Nama pun bengkah utai ti dikereja kitai, kitai ngereja iya kena kitai ngemuliaka Allah Taala. Baik kitai ngiring lagu, baik kitai abai music, baik kitai enda temerin, baik kitai nya bersaksi, baik kitai ngungsi ke jaku Tuhan, baik kitai nulung orang, baik kitai ngereja nama pun pengawa ba dunya tu. Ingat, kitai ngemuliaka nama Tuhan kitai ti Allah Taala dalam Yesus Kristus iya ke udah diau di dalam kitai. Kedua, iya nya ngemaruhka diri di mua Allah Taala dalam Jesus Kristus. Ngembuan pemaruh ati tu tadi tu siti ari pendiau Roh Kudus ke diau di dalam kitai. Au. Kelimpah ari ngemulia, iya nya ngemaruhka diri di mua Allah Taala dalam Yesus Kristus. Tu nunjukka kitai nya amat orang Kristian ti udah dikembuan ke udah di nyadi rumah Roh Kudus ngambi kitai terus besampi ngadap Tuhan ngemaruhka diri di mua Tuhan. Ketiga, ngadap enggau pengarap ti lurus di mua Allah Taala dalam Yesus Kristus. Ngadap reti nya tadi besugang, bersampi ngadap Tuhan enggau pengarap ti lurus nadai ngembuan ati ti bingkuk, nadai ngembuan ati ti ringat, nadai ngembuan ati ti kepapas, nadai ngembuan ati ti enda manah. Tang ngembuan ati ti lurus ke dalam Allah Taala, di mua Allah Taala dalam Yesus Kristus. Keempat, minta enggau pengandal dalam Jesus Kristus. Minta enggau pengandal dalam Yesus Kristus tu meh utai ke enda tau enda dikereja kitai laban kitai ingat kitai ka ngemuliaka nama Tuhan, kitai ngemaruhka tu kediri di mua Tuhan kitai mega ngadap Tuhan enggau pengarap ti lurus lalu kitai mega minta enggau pengandal dalam nama Yesus semua utai ka dipinta kitai semua perkara ka disampi kitai mesti penuh enggau pengerindu dalam Jesus Kristus amin enti nadai pengerindu semua utai digaga kitai nadai tuju ba dunya tu menyadi. Semua ti ke disampi kitai, semua ti dilanggur kitai, enti nadai pengerindu dalam kitai, nadai bisi tuju iya ba mua Allah Taala di dunya tu dalam Yesus Kristus. Amin. Ba satu Korin bagi 13 ayat 13 ku iya, diatu utai tiga bengkah tu agi ku iya. Mengkang iya nya pengarap, pengadang enggau pengerindu. Tang utai ti pemadu besai iya nya pengerindu. Nah, setiap pengawa dikereja Dirunding, dipikir, deka dikereja kitai nyadi ke misi enggau visi kitai tema kitai mesti ka dikembuan dipenuh enggau pengerindu. Pengerindu ke ari Allah Taala dalam Jesus Kristus. Tadi Jesus udah besampi awakka pengerindu nuan enggau aku penuh dalam sida. Awakka pengerindu aku di dalam sida lalu aku dalam sida ku Jesus. Ba John bagi ti Injil John bagi ke 17 tadi ayat ke Ayat ke 25. Ayat ke 26. Ayat 26. Ngambika pengerindu nuan ke aku bisi dalam sida lalu aku dalam sida, ku Paul. Ku ku Jesus madah ngagai orang-orang percaya, madah ngagai murid iya, madah ngagai nuan enggau aku ngambika pengerindu Tuhan Jesus ke Allah Taala bisi di dalam kitai. Ngambika nama ti dikereja kitai, nama ti disampi kitai, nama ti kedeka kitai, utai nya deka nyadi nitihka sampi kitai menyadi. Nya alai nama ti danti kitai agi. Nama ti kereja kitai agi. Kitai deka ngadap Tuhan enggau ati ti lurus, enggau ati ti baruh, enggau ati ti andal ke diri deka nerima semua ti ke dipinta kitai datai ngagai Tuhan. Sekali-kali anang ngembuan ati ti enda lurus lebuh kitai ngarap Tuhan. Menyadi, laban bisi ga orang besampi, besampi mantah orang bukai, besampi nyebut penyai orang bukai, baka besampi orang-orang Parisi. Nyadi nya ukai sampi ti lurus. Aku percaya Allah Taala enda ninga sampi kitai. Tang enti kitai ngembuan ati ti lurus, kitai enda meda dosa orang, kitai enda meda penau ke nyadi tang minta ngagai Allah Taala nama utai ti patut dipinta kitai laban kitai nemu kitai Allah Taala deka meri utai ke dipinta kitai lebih agi laban pengerindu Jesus ke di dalam kitai bisi enggau kitai. Menuh ke ati kitai tu tanda Roh Roh Kudus, tu tanda pengarap kitai udah di dalam Tuhan ti mai kitai selalu andal enggau Tuhan. Nya alai bala menyadi aku meransang kitai awakka kitai enda putus-putus ngemuliaka nama Tuhan. Ukai enggai enda maya kitai besampi. Dini endur kitai diau dalam pengidup kitai selalu ngemuliaka Tuhan ti Allah Taala di dalam Yesus Kristus. Chara kitai bejaku, chara kitai ngereja pengawa, chara kitai besulu, chara kitai dini-dini endur, kitai ingat seruan deka ngemuliaka Allah Taala dalam Yesus Kristus. Kitai tentu enggai ngaga hal nama-nama enggau orang bukai ataupun enggau Tuhan, enggau diri sama diri. Laban kitai nemu Tuhan patut dimulia sebaka ni Tuhan Jesus ngemuliaka Allah Taala Apai ti lurus ku iya. Ngemaruhka diri nya tadi mega sikap ke enda tau enda dikembuan kitai orang Kristian ngambika orang nemu, orang ngelala, oh tu orang Kristian. Peda iya taja pen iya orang besai tang iya ngemaruhka diri. Nama kebuah iya ngemaruhka diri? Laban kitai nemu kitai di dalam Tuhan. Kitai seruan bediri di mua Allah Taala. Nya kebuah kitai selalu ngemaruhka diri. Kitai enda nge ngerigan diri, kitai enda ngenyumbungka diri, enda ngemesaika diri, kitai enda mantau orang bukai lebih ari kit uhh baka kitai. Enda tau mandingka diri empu enggau orang bukai atau pemanding orang bukai enggau kitai. Nama kebuah kitai ngemaruhka diri di mua Allah Taala dalam Jesus Kristus. Ngadap Tuhan enggau pengarap ti lurus nya tadi di mua Allah Taala. Mai orang ngadap Tuhan taya madahka penyai orang bukai ngagai Tuhan. Madahka penusah kena patut dipadahka ngagai Allah Taala. Allah Taala nemu semua utai sebedau nuan minta. Au, indah laba buk kitai pun iya udah tesak. Apalagi Au, nama utai ke bisi ba ati runding kitai udah ditemu ulih Allah Taala magang. Lebuh kitai ngadap Iya, ingat enda tenda enggau ati ti lurus ti kitai udah bedosa, kitai madah, Tuhan aku udah berdosa, ampun mih aku, kasihka aku. Amen. Ti kitai nadai kala bedosa, puji nama Tuhan, kitai tentu mesaika nama Tuhan. Reti nya enggau pengarap ti lurus. Ukai bebandingka idup kitai enggau orang bukai, ukai madahka orang bukai nya kurang agi ari kitai, ukai pia. Au, enda ibuh nyebut ti bisi nya. Tu meh utai patut dikereja kitai. Nya alai minta enggau pengandal enggau pengarap Yesus Kristus tu di tu reti iya minta enggau pengabis ati ukai minta asal-asal ataupun ngicha-ngicha aja. Ngicha ke aja. Ku ka minta ka sembiang ka enggau besampi ngicha ke bulih tu bulih nya. Anang maka nya. Tang minta enggau pengandal dalam Yesus Kristus tadi kitai percaya ngagai Allah Taala di dalam Yesus Kristus nya ti pun berekat pun semua utai ke dipuna kitai. Semua nya ba iya magang. Nya kebuah kitai enda tan enggau pengabis ati kitai ngemesai ngemuliaka dama Tuhan kitai Yesus Kristus. Nya alai bala menyadi ingat semua pekara ti dipinta kitai ngagai Tuhan enda tau enda diisi ngena pengerindu dalam Yesus Kristus. Laban ti nadai pengerindu dalam ati kitai, dalam idup kitai, semua ti digaga kitai nadai tuju ba dunya tu ba mata Tuhan. Nya alai pengerindu nya besai agi ari semua pengadang enggau pengarap, ku Paul ba satu Korin bagi 13 ayat 13 dia. Nya kebuah kitai diansak au besampi ngadap Tuhan. Indah Tuhan Jesus selalu besampi ngarika kitai. Ti kitai meda ba Rom bagi ke 8:34. Au. Iya idup, iya duduk sepiak kanan Allah Taala besampi ngari kitai. Baka nya mega ba Hebrew. Iya besampi minta kitai. Baka nya ba Injil John ke dibacha kitai tadi pasal 17 kitai meda ayat 1. Sampi Tuhan Jesus besampi ke kitai. Baka nya mega kitai besampi ukai besampi ke Tuhan Jesus tang besampi ke bala kitai diri sama diri ke di dalam Tuhan. Bala menyadi ke dalam Tuhan lebih agi orang ke enda nemu Tuhan. Kitai besampi menyadi ingat nama ti terjadi ba gereja kitai. Nadai orang nemu mena nuan ngaku aja nemu bai dalam sampi. Au anang ngetu ngemaruh kediri nemu Tuhan. Ngaku pengelemi pemungka diri mua Tuhan. Nyangka nya kebuah Tuhan enda ulih kerejasama enggau kitai laban kitai tadi bedosa, laban kitai sumbung, kitai tinggi ati, kitai muji diri, kitai mina meda dosa orang tang dosa diri empu enda. Nyangka nya kebuah Tuhan enda enda ngamatka jaku iya ke disemaya enggau kitai. Nya diatu tu maya kitai ngabas diri empu kitai. Bup Kudus dah madah kitai tu rumah Allah Taala. Kala kena kitai ngerusak ati kitai runding kitai empu ngena utai ba dunya tu. Ti kala datai ngagai Tuhan anang ngerusak rumah Tuhan. Anang ngerusak Allah Taala. Awak ke semua utai pinta kitai menyadi ka diberi ngagai kitai. Amin. Tu tuju kitai kitai besampi malam tu enda panjai jaku Tuhan ke baik kena ku meresang kitai awak kitai terus ngapu kitai ti besampi. Besampi keterubah iya, iya nya besampi ke pengawa kitai di menua Malaysia. Diatu kitai ninga pengawa kitai ba Malaysia ditu sehari enda lama agi ujung bulan tu hari merdeka. Reti merdeka reti nya udah dilepas, udah bebas. Awak ke orang Kristian amat amat udah lepas, amat amat udah bebas bagi bansa kitai, aaa agama kitai, pengidup kitai, semua kitai amat kena kitai udah merdeka. Kitai besampi meri terima kasih ngagai Tuhan ke hari merdeka iya nya Sarawak ataupun Sabah Semenanjung reti nya menua kitai Malaysia udah merdeka. Puji nama Tuhan ti merdeka awak ke merdeka ukai ketegal pengering enggau penemu mensia merdeka tegal pengawa Tuhan merdeka tegal Roh Kudus Tuhan merdeka pasal pengawa Allah Taala dalam Tuhan Jesus Kristus. Tu meh sampi syukur kitai ke hari merdeka tu. Awak ke lebuh hari merdeka tu, mayuh orang ngiga Tuhan awak ke sida merdeka. Sida ti nyadi ke ketuai, ke pemimpin menua kitai patut kitai sampi ke sida iya. Ha, setiap pemimpin ke ditemu kitai ba setiap endur bai di Semenanjung, bai di Sabah, di Sarawak, bala menteri, YB kitai bai dalam sampi. Awak ke sida iya terus dikena Tuhan nyadika perengka Tuhan ngemesai ni ke nama Tuhan. Amen. Nyadi pekara bukai aku enda mai kitai sampi aram kitai mejam mata kitai besampi enda lama. Haleluya. Apai kami di serega terima kasih ka jaku nuan. Jaku nuan enda mayuh kena kami malam tu. Tang Roh Kudus awak kena bejaku nerang ke isi ati nuan ngagai setiap iku kami ti nunga nuan malam tu. Kasihka kami, Apai ti kudus, Apai ti mentas, Apai ti nelap, Apai ti penuh pengerindu enggau pengasih. Kasihka kami, ampun kami. Kami ngadap Nuan. Madahka isi ati kami, kami deka meda menua kami merdeka, awakka merdeka terus ari kuasa-kuasa pemetang, merdeka ari kuasa-kuasa setan, merdeka ari penemu-penemu ti mai orang tesat. Jauhka Tuhan ari kami. Awakka kami semua idup dalam pengelantang, idup dalam pemaik, idup dalam pengasih, awakka idup dalam pengerindu sebaka ke diberi nuan ngagai kami dalam Yesus Kristus. Awakka pengerindu nya meda setiap ati anak-anak nuan, anembiak nuan, raban nuan ti nunga nuan malam tu. Penuh ulih pengerindu, penuh ulih pengadang atai nuan. Awakka nama nuan dikemesai dimuliaka Tuhan. Tuhan kami besampi Ke menua kami Malaysia, lebih agi sida ke nyadi menteri, sida ke nyadi YB, wakil rayat setiap parti, setiap sitak, Tuhan berekatka sida. Tuhan kena sida nyadika perengka nuan. Tuhan saup sida dini iya enda chukup penemu. Awakka roh nuan ti diau dalam sida. Nuan negu ati sida Tuhan. Ke nya meh kami besampi ke bala Pemimpin-pemimpin gereja, pemimpin ketuai masyarakat, pemimpin-pemimpin setiap agama, awakka semua sida udah dimerdekaka ulih kuasa darah nuan. Laban kami nemu, nadai bisi kuasa ba dunya ulih ngelepaska kami ari pengawa pengawa dunya, pengawa setan. Semina nuan aja bisi kuasa ba idup kami. Nya alai terima kasih Apai di serega ke malam tu kami Besampi meri terima kasih ke jaku nuan ti dibacha kami. Taja pun kami enda ulih nerang ke jaku nuan lebih dalam agi laban kami enda sepenemu baka ngi nuan nya Tuhan. Nadai penemu chukup baka ngi nuan. Nya alai awak ke nuan ti bejaku nerang ngagai setiap ati kami lebuh kami macha baru jaku nuan tu. Roh Kudus saup meh kami. Roh Kudus, keringka semangat kami. Roh Kudus, ayanka mulia kuasa Nuan ba kami. Kami terus besampika pengawa gereja-gereja Tuhan di seluruh dunya tu di endur Tuhan. Awakka orang Kristian diau begempung, diau beserakup, diau nangi, diau ngasi, ngemaruhka diri sereta ngemulia ngemesaika nama Nuan, ngadap Nuan siang enggau malam, laban Nuan Tuhan ti pun berekat, pun pengidup, pun semua iya. Terima kasih Allah Tuhan, berekatka semua anak-anak kami ti benung besekula. Tuhan tolong sida. Tuhan saup sida. Sida diatu benung cuti tang nuang lindung nyaga sida ari semua kuasa begi ari penyakit roh covid 19 dalam nama Tuhan Yesus kami ngancur semua kuasa nya awakka semua orang ti arap ke nuan dilindung dijauh ka ari kuasa kuasa penyakit tu virus tu dalam nama Yesus awakka nuan merekat ka sida Tuhan awak sida ulih mesaksi Ke kuasa mulia nama Nuan di dini endur sida iya. Terima kasih Apai Serega, puji meh nama Nuan. Di dalam nama Jesus Tuhan kami enda besampi nyerah minta semua tu. Amen. Amen. Selamat malam, Tuhan berkat kitai semua.